Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Wamũkata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo ngũtandĩo tũndũ tũkũmbanĩisye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na twambĩlĩlya ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũvũthĩĩisye ndeto sya kana nũnavangĩthisye mbũlĩli kwananga mali ya mwene nthĩ maandamanonĩ ma matukũ 25 mwainĩ ũũ, aiweta kana silikalĩ nĩyo yaĩlĩtye ũkũlw'a ĩũlũ wa wanangĩko ũsu. Aineenea kanisanĩ wa ACK Nyahururu, nĩwaisye kana President Ruto nũneetie kĩkalo kya ũseseei kũvangĩthya ũndũ wa kũnyamasya atandĩthya na aandamani kethĩwa ve maandamano angĩ makatwaĩĩw'a. Lina Mũsangi nũtũmbanĩisye maũvoo. Mpigi na nasema, kama Ruto angekuwa Kamau ama Njoroge, hakuna one term. We mheshimiwa, huyu Kamau na Njoroge ndiye alichagua Ruto? Ni yeye. Onanĩa kanisanĩ wa ACK kũya Nyahururu, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũvũthĩĩsye ndeto sya amwe ma atongoi ma serikali kana nĩwe ũnaĩ ĩtina wa ithokoo ila inakoseewe nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla yĩ wikinĩ ũũ ya ũlilikana amũika ala maisye mathayũ mwakanĩ mũthelu moolana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Rigathi oweta maviasala ala manatũliwe kũng'ewa na angĩ kũvĩvw'a ta manaĩ ma ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya. What we saw on Wednesday, the 25th in Nairobi, is not a simple thing for this community, this community of ours. All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green as shops owned by people from the Mount Kenya region. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu. Ni uongo. Who can attack a police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wako na bunduki. Ati inasemekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station, wameenda. How? All those things imepangwa ndio vijana wetu wahangaishwe. Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana ithokoo syonthe inakũsĩĩwe ta inaĩ mbange, akwongela ta ĩtambya ya kũingĩanĩsya ndongoi na ene nthĩ na mũno atongoi ala mateũkwata mbau serikali. Vyao viongozi wahangaishwe. It is an onslaught on this community. And I will not allow it. Mimi sitakubali. I will not. Ile mkutano ilikuwa jana Ikulu, all police officers wameitwa wahangaishe hao viongozi. Hapa Nyandarua in Ol Kalou, wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, hawajulikani. Ati ndio washike huyu Methu. Huyu Methu anaweza choma vitu hapa Nyandarua? We are not fools. Sisi si wajinga. That talk of ati coup, ati ilikuwa coup ya kupindua rais, ni kitu wanatafuta ndio wahangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu. And that is what happened 1982, after Moi alikuwa anataka kupinduliwa, wakatumia hiyo maneno kuhangaisha watu wa jamii yetu. So we must stand firm. Nake minista wa tene Fred Matiang'i oneena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa PCEA Thika kũya kauntinĩ ya Kiambu nũwetie atongoi ma serikali ta meũvalũkĩa ene nthĩ kwa kwĩthĩa ũtongoi woo wĩ mwonzu na mũno ũtũla mũtĩ minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩ nĩ Kipchumba Murkomen. I mean, as a minister, if I was a cabinet minister myself, as a minister, I would never make allegations. Sasa niwaambie nyinyi wananchi mfanye nini? Hamuna pingu, hamuna polisi, hamwezi kukamata mtu. Sasa nikuje kulia huko kwa wananchi, mfanye nini nyinyi wananchi? Yule ako na madaraka wa kufanya hiyo kazi, hawezi kuja aseme ni wale ama ni huyu. If you have evidence huyo mtu ako na maneno, onyesha watu hii evidence ndio hii, huyu amefanya makosa haya na hatutaki mtu wa kufanya makosa kama haya. Sasa sio wakati wa kulaumiana tafadhali. Sasa tuende kwa kazi. And these leaders wajue kwamba all of us, the citizens they lead, sisi tunataka kuwasupport wakitafuta solutions kwa nchi yetu. Wacha sasa tuwache hii maneno ya kuongea ongea eti, oh, nini, siasa nini. Elections are 26 or 25 months away. We can't now spend all our time on that and the country is burning. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Atongoi ma Kenya Kwanza no maendeee kũvũa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kĩla meũweta ta ũendee kũĩmĩa ũteti wa kĩmbaĩ. Maineena isionĩ ilĩ kĩvathũkany'o, Lurambi kaũntĩnĩ ya Kakamega na Kapsabet kaũntĩnĩ ya Nandi, matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ na mũtetheesya wa vakuvĩ wa President Farouk Kibet, nĩmoolotile Gachagua maimũweta kwothotheea maandamano ma kũleana na silikalĩ. Caleb Kyalo ena maũvoo. Kũya Kakamega Western, Lurambi, nguthu ya ateti ma Kenya Kwanza ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe nĩmakwatiwe ĩngĩ, vaa makĩtwaa ũtavany'a wa kũkitana na ũkabila nthĩnĩ wa kĩla kĩkwonekana ta kwenda kũvosya mwaki wa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na ĩngĩ ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah na Farouk Kibet, mũtetheesya wa mũsumbĩ, nemo me mũsitalĩnĩ wa mbee. Jamii yetu sio jamii ya kuharibu mali, aidha iwe ni mali ya kibinafsi ama ya umma. Yale mambo mnaona ni uchochezi wa mtu mmoja tu, tunakuomba umwombee na ufungue kanisa pale. Unajua mwingine anajifanya ati hapo niko na mtu wa kanisa karibu yangu, lakini si wewe tunaona madam ako hapa, umetuambia anachunga kanisa, mwingine anatuambia hata bibi yangu ni pastor, lakini ukimuuliza bibi yako ni pastor gani, hajui. Hata pastor mwenyewe akiulizwa kanisa yako, hana kanisa. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Khamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluhya hapa hauna share, alafu unapata mtoto wenu mdogo hajui, hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesho aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee, tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka, jambo la ukabila ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani. Ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte vaa, ala nĩ ayumbe, makĩonekana kũmakwata mbau. Ile siku wale watu ambao wanatugawanya kwa ukabila walitoka, manyumba yalianza kujengwa, SHA ilianza kufanya mambo, mambo yanaanza kutengenezeka, yanakuwa vizuri. Hata Bishop, wewe umesema leo barabara yako ile ambayo C41 inawekwa lami. Farouk Kibet ndaatha andũ ma Western kana me vakuvĩ na ũsumbĩ na kũmenda kwa oyu kũmũkwata mũsumbĩ ũla wĩvo, President William Ruto, mbau. Baada ya uongozi ya William Ruto, tungependa na tunaomba Mungu uongozi ije magharibi. Na mimi nawaambia nyinyi jamii ya Mlembe, wacheni kuangalia uongozi na macho moja. Anzeni kutuzungumzia sisi Wakalenjin, Wakikuyu, ndio Kenya itembee barabara moja. Msikae tu mkiongoja ati William Ruto aombe nyinyi kura. Anzeni na nyinyi kuomba yeye, ili akimaliza iteremka hapa, na tutawasaidia. Yenu hii haihitaji kusukumwa na stima, hii ni ya gravity. O ta ũu makĩenda atavany'a kũtavany'a ũvoo wa ũũmwe na kwĩvathana na kwenda kũkwata mbau kĩla meũkĩta ta ũtavany'a wa ũkabila ũla ũtwaĩiwe nĩ mũnini kana ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. As you engage with other church leaders from other churches, please implore on them to continue speaking to Kenyans in a way that unites all Kenyans. Mimi nimeshangaa Kimani Ichung'wah na gavana wa hapa, kwamba kutatokea mtu mwenye kola anasoma maandishi ya kuunga ukabila. Watu ya Lurambi, nawauliza nyinyi, ukabila ni kitu unaweza kuhubiri? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, kwa mwaka wa kelĩ kĩatĩanĩsyo, amũika ma Gen Z nĩmaneyumĩlilye mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi na mataũninĩ ma kaũndi ingĩ mbee wa 20 kũtata kũlilikana anyanyae ala matiwe nĩ thayũ mokonĩ ma maovisa ma volisi maandamanonĩ. Na mwakanĩ mũvĩtu, mũthenya ũũ wa matukũ 25 nĩ ũmwe ũla wambĩĩie kwĩyandĩka kalendanĩ ka nthĩ ta mũthenya mũnene wa kĩ-istoria ũkalilikanawa nĩ amũika aa kĩla mwaka, silikalĩ ya oyu ĩyenda na ĩtenda. Noto mwakanĩ mũvĩtu silikalĩ yĩtũla mũtĩ andũ ana kwa kũvangĩthya kĩla ĩkũweta ĩnaĩ ĩtambya ĩsole nesa ya kũtata kũmũng'uthũla President William Ruto kuma kĩvĩlanĩ. Ateo ũlei wĩwetwa nĩwĩyũmbanĩtye kwĩkĩwa mbĩnĩ ethĩwa silikalĩ yĩna ũkũsĩ wa kũkonany'a ũlei na ũsoli wa maandamano asu. Benjamin Mwaka na livoti ĩkũmbĩ ya siasa. Maandamano ma mũika wa Gen Z kũlilikana kĩĩo na ikw'ũ, vamwe na maũmĩsye ma anyanyae mĩtitianonĩ ya mwaka mũvĩtu nĩmanesie kwaka ndala na kwĩkinyĩa kwanza o mũno. Wakatatũ ũũ ũnavĩtie, mũtĩ wa maandamano aa ũthiĩte ikw'ũ 19 na andũ 531 matukwa na maũmĩsye mai, vala 15 meĩsilw'e kwĩthĩwa matesĩkĩe kũla maĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na livoti ya mĩtũkĩ ya mũvĩa wa silikalĩ wa Kenya National Commission on Human Rights, KNCHR. Mbee wa andũ ana nĩmanatiiwe nĩ thayũ kumana na maandamano aa kauntinĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na Makueni. Polisi wĩa woo nĩ kũkwata mũndũ ũla watũla mĩao, lakini ti kũkĩta kũtũwaĩa syana, nũndũ mũina watho o na ũmwe wa kũaa mwanake kana mwĩĩtu kana mũndũ yeyote. Maandamano ma mwaka mũvĩtu maĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Ateo mwaka ũũ, ũneenany'a wa maandamano aa ũnaĩ mũthanthangu. Vanaĩ na kũumanĩa syĩko sya volisi kũtũmĩa vinya ũvĩtũkĩte, vamwe na kĩĩo kya kwaa na kũawa kwa ene nthĩ mokonĩ ma maovisaa ma volisi katĩ wa maũnungunĩsyo angĩ kauta. Nĩ maandamano ala vaa mũsyĩ Nairobi manesie kũlikĩlĩlwa nĩ mĩkola, ing'ei na mbũlĩli, matuka manene vamwe na maviasala manini manini maivunzw'a na kũng'ewa sanzũ mũthenya keteme. Kya kũsaany'a nĩ kana ona isese sya volisi, koti, vamwe na maovisi ma silikalĩ isionĩ kĩvathũkany'o nĩmanavĩviw'e mũthenyanĩ ũũ. We lost the Kikuyu Law Courts. As you can see, it was razed to the ground. The extent of this damage is not just an act of criminal elements, but an act of terrorism. Na kĩĩ nĩkĩetete ũthatu mwingĩ kuma kwa anyanya ma President William Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga silikalĩnĩ ya broad-based. Meweta aa nĩ maandamano manaĩ mavangĩthye nĩ ũlei na manaĩ na kĩeleelo kya ũimũnĩ kya kũvĩndũa silikalĩ kuma mokonĩ ma President William Ruto ũvathũkanu na katiba na mĩao. It was not a Gen Z demonstration. It was a demonstration that was organized politically in this country, Mr. Speaker. And you can see where it happened. It took place in Nyeri. That is where Rigathi Gachagua comes from. It took place in Mathira. We are asking the Inspector General of Police. It cannot rest at this. If you look at the trajectory of violence and destruction that visited, you can associate that violence with a particular politician. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile, simama na wewe mwenyewe utafute watu, tupige wewe kura. Kusema wewe unatoka, utatoka, utatoka, wananchi ndio watatoa mtu nje, sio wewe. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. The government will never allow what happened in Kenya to ever happen again in our country. Whatever it takes. Na msiniulize tutafanya nini. And if it's a question of terms, the constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be one term, you can be two term. Maximum. You cannot have more than that. So what is this craze about terms? The constitution already provides for those terms. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what? You know? I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Because we have a constitution in place, dear people. Na nũndũ wa wetwa vethĩawa vata kwĩtetea, ndongoi sya ũlei nilũmĩlĩĩlye yĩsa ũtelemw'a na matĩsya ma kwĩkĩwa mbĩnĩ o na vanini. Meweta vaina mwene nthĩ o na ũmwe wĩna wendi wa kũmũvetanga President Ruto kuma kĩvĩlanĩ ũvathũkanu na mĩao. Ĩngĩ meweta atongoi vamwe na mboleli ila inatũmĩkie kũvuluka maandamano aa ma mũika wa Gen Z mwaka ũũ nĩsyĩsĩkĩe nĩ silikalĩ nesa vyũ. That the leaders who have been quoted to incite violence are all part of the Kenya Kwanza regime. It is interesting to note that none of these individuals have been summoned to write any statements in any police station and to explain why they're inciting violence. The people of Makueni know that I don't pay goons to do anything, or I don't pay people to go to maandamano. Maandamano is a voluntary thing. Was Rigathi Gachagua all over the whole country, wherever, where the demonstrations took place. No one is interested to take power through the back door. This government will be removed constitutionally, and that is clear. They are counting their days and they know the date of election. I saw him very mellowed, crying, "Oh, people are saying Ruto must go. I need to understand how I need to go." President, don't throw the ball back to us. Kenyans have decided you'll be one term, you'll go. The decision of how you go is yours. There are two ways you can make a decision. One, you can resign and go home in dignity. Two, you can wait for the people of Kenya to remove you through the ballot in 2027. And I don't think anybody wants to overthrow William Ruto. All this nonsense that there was a coup, oh, they wanted to overthrow William Ruto, this is all nonsense. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata watu. Yeah, if you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us the story? It is now enshrined in our country's history that the 25th of June, going forward, is a day that Kenyans will be looking at as one of those public days that we honor, like Madaraka Day and other days. Na yu silikalĩ nĩyendee kwĩvĩta kũsonga ũu na mbee, yĩthĩwa yĩitũmĩa kĩthũi kũminana na mwene nthĩ w'onthe ũla wĩ maandamanonĩ na ũkwĩkĩa mũisyo thayũ wa mũsikalĩ. Mwamũlo wa ene nthĩ kwathwa nĩ maovisaa ma volisi nũnenganĩtwe nĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Onesmus Kipchumba Murkomen. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote. Ama mtu mwenye anatupiwa mawe polisi, anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa? Anafikiria bunduki ni mandazi? Na President William Ruto nũnengete makovaa ũĩkĩĩthyo wa kũmaseseea o na kyaũ kyakĩtĩka. We cannot have a country where criminals are running after police officers. I am going to stand for every man and woman in uniform who is doing the duty of securing our families, children and nation. Ũũ nĩ ũneenany'a ũla oyu ũendee kũete kyeva kingĩ kũkony'a ũtongoi wa silikalĩ, na mũno mũno kũkony'a ũseseei. What I got from that is that President Ruto has ordered the killings of innocent Kenyans. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilekany'a na maũvoo asu, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũtũlile mũtĩ President William Ruto kwĩthĩwa na kĩkono kũnyaĩĩkya maũthũkũmi ma mĩlatĩ ya maendeeo, aiweta nĩwĩthĩĩtwe aivatha isio sya Ũkamba na kũmwenda kũaany'a maendeeo kwa wĩananu vamwe na wĩananu wa ilovia sya silikalĩ sya mĩtiũũko. Aineenea ũthaithinĩ Mavolonĩ, Wavinya nũthingĩlĩĩile vata wa ũalyũku nthĩnĩ wa ngava sya silikalĩ, ayasya Akenya mena mea ma kwĩtha na ũtongoi ũũtwaĩĩw'a kwa umĩlu na wĩananu. Brian Mwendo ena maũvoo. Mwandũ Wavinya aelesya kana ũtongoi wa President William Ruto wĩthĩĩtwe na ũleelu mũnene kwĩvo kũlea kwĩanĩsya mavata ma ene nthĩ. Aimwenda President kũkunĩkĩla ũtongoi wake na kwĩka maũvandĩlĩku mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya onthe ala me maovisinĩ ma silikalĩ nĩmatongoesya ene nthĩ kwa nzĩa syĩ na wĩthĩanu na wĩananu. Hawa vijana, na nataka kumwambia rais, hawa vijana, these young people, the Gen Zs, are asking you, Mr. President, number one, reform governance systems in the country to make it fair and work for all of us. Kingine, wanasema, stop the insensitive and reckless officers who, when they speak, hurt the public. We have insensitive public officers. Akifungua tu mdomo hivi, anaharibu. Tunaelewana? Akifungua mdomo hivi, anakuharibia. Vaa Wavinya aikosoa maũneeni ala methĩĩtwe mayumwa nĩ amwe ma maofisa ndevenĩ nene ya ũtongoi wa nthĩ, aitalany'a maũneeni aa ta ma kũingĩanĩsya Akenya. Mwandũ Wavinya ayonekana kwelekelya ũneeni wake kwĩ minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen. Aimwenda kwĩtha ayumya ũneeni wa kũete ũnyanya katĩ wa ene nthĩ na maofisa ma volisi, ĩndĩ ti kũete kĩmena. Kama unatoa matamshi, please make sure you chew what you're saying properly before you bring it out, because you're dealing with the public, and the public is very sensitive. Ukiongea kusema kitu, ongea kitu ile ya kusaidia, sio kitu ya kufanya watu wagongane vichwa. Tunaweza kuongea kitu, sasa watu wakiona askari, wanaona askari kama ni adui. Na wao raia wakiona raia, askari wakiona raia, wanaona raia kama ni nini? Ni adui. But these cops are our brothers and sisters, isn't it? Wametoka huku kwetu, na hawa vijana wako nje ni ndugu zao na ni dada zao. What should we do as a country to try and forge and listen to these people so that when our people see each other, they don't see each other as enemies? Kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya nĩwamyenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kũnenga kanisa mwanya wa kũmĩkosoa, vala waweta kana kanisa noyo ĩtiele mwanyanĩ wa kũtetea Akenya na kũtũngĩĩa mĩendele ya mũika. Na niambie kanisa, you are the voice of reason. The church should always be the voice of reason. Sasa mabishop wanaambiwa wanasupport hawa vijana. Let me ask you, the church, these young people need the clergy more than anybody. Wale wanaweza kulainisha hawa vijana ni the clergy. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule aisye kana kwĩnũka kwa President William Ruto nĩ ũndũ ũte wa kwananga ĩvinda, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ kũthũkũma Akenya. Vala Mule wendie President William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki kwĩvetanga ovisinĩ ta nzĩa ĩmwe ya ũnenga ene nthĩ ũthei wa kwĩsa kũia atongoi angĩ ala mena wendi wa kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki wa Sacred Heart Ngũlũnĩ, mũyũmbe Mule nĩumanĩie vanene kũawa kwa amũika ma Gen Z yĩla meũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, aiweta Akenya nĩmanoete nĩ wĩtĩkyo wa nthakame kĩla ĩvinda mokonĩ ma silikalĩ ya Kenya Kwanza. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mũyũmbe Stephen Mule aweta kana President William Ruto akĩtĩte o kwĩlitĩa kũkonyea kũkũlwa nĩ Akenya kwĩveta ũtongoinĩ kana kwĩnũka. Mule aiweta kana kĩlungu kya 146 kya katiba ka Kenya nĩkanengete President mwanya wa kwĩvetanga kĩvĩlanĩ ethĩwa nĩwaemwa nĩ wĩa. Unalilia Wakenya, wanakuambia Ruto must go, na ukauliza swali, how will you go? I want to respond to you direct today nikiwa Matungulu. Because stop burning your head on the sun. Kenyans can tell you how to go on. And I want to tell you today, soma katiba vizuri sana. Kipengee ya 146 inakupatia njia ya wewe kufunga virago na kwenda nyumbani. Na kifungu ya 146 inasema hivi: You either die, you can resign, or you can be incapable of running this government. O Ĩngĩ mũyumbe ũyũ ayongela kana ũũ nĩ ũndũ ũtonyeka kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza na wa mbee kwĩveta kĩvĩlanĩ kana ũtongoinĩ nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, tewe nĩ President mwene na spika wa mbunge ya katĩ kwosolela ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya kwa mĩthenya 60 na Kenya kũnewa mwanya wa ũsakũa ũtongoi ũngĩ mwaĩlu. The formula of how you want to go on with this, please ask your deputy appointee, Deputy President Kindiki, to resign. Because under the constitution, you are supposed to allow Kenyans to elect their own deputy president, the way Rigathi Gachagua was elected with you. Once Kindiki resigns, resign yourself as per the article 146 of Kenya Constitution. And Kenya will be free to hold new election under. Na katika hiyo kipengele, it says, if the president is not there and the deputy is not there, the Speaker of National Assembly will take reins of acting president for 60 days and will organize peaceful democratic election for the new president. So don't ask us how we go, I've told you. Ĩngĩ ayumanĩa kũawa kwa amũika ala methĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo, aiweta kana kwĩvetanga ũtongoinĩ kwa President William Ruto ũkatetheesya kũsũngĩa kwa kĩo kya amũika ala matethukĩĩwe nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ. Na nthĩ vala yĩĩ, twalea ĩsisya, very soon we will not have a country. William Ruto resign today to save this country any more bloodshed of killing of our kids and our youth. The young generation, they are coming out of the street. You don't require rocket science. When they tell you, you must go. Please, get the easiest way and give Kenyans a break. I want to assure you, Mr. Ruto, my friend, resign early. Don't wait for one term to find you. Resign early. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ũla waĩ ngavana wa Kitui Charity Kaluki Ngilu nĩwendie President William Ruto kũeka kwĩkanĩsya ndeto na amũika ma Gen Z, na vandũ vake ayonany'a ũtongoi mwaĩlu kwa kũĩkĩĩthya mũuo kwĩsĩla ũneenany'a. Aineenea kanisanĩ wa AIC Mwinzengi, Mbitinĩ, Kitui Rural, Ngilu nũtũlile mũtĩ vanene ũaani wa amũika maandamanonĩ, aikũlya Ruto kwĩthĩwa kĩtuĩ kya kũĩmĩa mũuo. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Aineenea kanisanĩ wa AIC Mwinzengi Kwea Mbitinĩ, wodinĩ ya Kisasi Kitui Rural, Ngilu nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto aeke kũtongoesya nthĩ ya Kenya kwa kĩthũi, vala aweta mathĩna ala mevũĩlĩte Akenya maĩsa kũminwa nĩ vinya wa kĩthũi nthĩnĩ wa ũtongoi. Ngilu enda President William Ruto aeke kũsindana na amũika ma Gen Z na ala methĩĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo vaa nthĩ ya Kenya mayenda methukĩĩsw'e vamwe na kwenda umĩlu nthĩnĩ wa ũtongoi wa silikalĩ ya oyu. Ithyĩ nĩtwĩsĩ andũ ma siasa kana andũ ma makanisa, ũkakw'ĩĩa wĩanĩ wa Ngai kana siasanĩ, kũ nĩ all right. Nũndũ kwĩ vo wamanthie. Wenda malanga, nĩwe wĩthongaa kyaũ? Yu ĩ twana tũũ twitũ-ĩ, aĩle kũaa asiasa, a Mwalika, a Ngilu, a Kalonzo, na ala angĩ me siasa. Nasyo syana nini sya sukulu syĩkw'e kyaũ? Kyu tikyo twamanthie Kenya. Kyu tikyo twamanthie Kenya. Ngilu nĩwaweta kana President William Ruto kũsindana na amũika kwĩsa ũmina mathĩna moo, vala wamũkũlya aeke kũthimana vinya na amũika ma Gen Z na aimanza atongoi ma kĩũteti ala mena mongo ma kĩũteti ta Ngilu athimane vinya namo na ayĩkana na amũika ma Gen Z matwaĩĩsye haki yoo ya kĩkatiba kwa mũuo. Ona wĩ mũtongoi, ona wĩ mũnene, nĩwĩthukĩĩasya ũndũ andũ mekwasya. We nĩ ĩthe wa syana wĩkũ wĩĩtĩkĩla akakoma na syana syake na yĩka iitetany'a ũtethyo wa akakũlya mũtethanĩsye kyaũ? Ve ũmwe ũtonya kwĩka? Na nĩũkwasya. kwasya President waitũ ethwe e reconciliatory. Nĩnĩthĩtwe ũtongoinĩ ĩvinda yĩasa mũno. Na nĩngũlilikana ĩvinda ya Kibaki, andũ maiitwa nesa, syana iisoma nesa. O kavindanĩ kau, Ngilu nĩwongela kũweta syĩko sya ũteki wa nyalĩ ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya syumanĩte na ũtongoi kwĩthwa ũtekwenda kũtavw'a ũw'o vamwe na kũvũthĩĩsya wasya wa mwene nthĩ. Nĩwakwatĩlĩla mũuo vaa nthĩ ya Kenya kũsyokea na mũvaka ũneenany'a wĩkwe katĩ wa amũika ma Gen Z, silikalĩ na atongoi ma makanisa. Nĩ andũ onthe mamanthĩwe nĩ kyaũ? Nĩ kũmathĩny'a, na atongoi na serikali ĩkaelewa na ĩkeka ũndũ mekwasya kwĩka. Ĩndĩ ti kwasya twĩkei twĩe na twĩka ũndũ mwĩw'a. Kenya ndĩ kĩndũ ĩtekyo. Twĩthukĩĩsye andũ mekwa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ saa 1:30, na ũsu nĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte, twĩthĩwa tũikũnengeleelya kĩla kĩ nthĩnĩ wa ĩthangũ ya The Standard na ĩthangũ ya The Daily Nation. Ndũkathi vaasa. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti.